Ok, tutan cu hika hin video hi ka vun play lai, kan vun zoh hna lai. Mi cucu video ka play mi cu zei si zei dah cang timi kha hrilhfiahnak ka vun tuah lai. I tu hrawng new le thawngpang ṭhaṭha tampi lakah kaa thimmi video si mi cucu zei ruang dah kaa thim timi kha kan vun zoh hna lai. Kan video ka vun play lai caan tawite chungah lim khawh kan vun zuam hna lai. မြို့အတွင်းကို ကိုးကန့်လူမျိုးတွေနဲ့ တခြားတိုင်းရင်းသားတွေကို ဝင်ခွင့်ပြုထားပေမဲ့ ဗမာလူမျိုး မြန်မာမှတ်ပုံတင် ကိုင်ဆောင်ထားသူတွေကိုတော့ ဝင်ခွင့်မပြုဘူးလို့ လောက်ကိုင်မြို့ထဲကို ဝင်ခွင့်မရသူ မြန်မာလူမျိုးတွေထံက သိရပါတယ်။ Hika hin kan hmuhmi cu khuachung ah khan Kawlmi, Bama mi a simi Kawl hmatpungṭin aa tlaihmi cu an lut kho lo i Kukan le tlangcungmi paoh cu an lut kho tiah a chimmi cu cu zei a si ti ahcun Lohkai khualipi kha si. Hi Lohkai khualipi kha MNDAA ralkap, Kukan ralkap nih an khualipi Lohkai cu an lak dih hnu ah January khan cun January ni 20 khan cun Kukan le tlangcungmi a si lomi paohpaoh Kawl, Bama hmatpungṭin aa tlaihmi Kawl, Myanmar miphun paohpaoh cu an lut kho ti lo timi kong he pehtlai in an chimmi si. Hihi nikhat nihnih a luan cangmi si nain new tampi lak le thawngpang tampi lak ah zeiruang dah ka thim ti cun ka uar tukmi si. Kan vun zoh ṭhan hna lai. ဒါအပြင် ရွှေ့ပြောင်းလုပ်သားတွေကို အားထားပြီး လုပ်ကိုင်တဲ့ ကြံခင်းတွေ ရိတ်သိမ်းဖို့ လောက်ကိုင်ကို တက်လာကြတဲ့ မြန်မာလုပ်သားတွေကိုလည်း ကိုးကန့်တပ်က ပေးမဝင်တဲ့အကြောင်း မြို့ထဲဝင်ခွင့်မရတဲ့ မြန်မာလူမျိုးတဦး ပြောတာက ကြံစိုက်တဲ့ရာသီဆိုတော့ Okay, ka na chimmi cu Kawl miphun pawl, Kukan ah hlawhfa a kalmi pawl kha Kukan ralkap nih an luhter hna lonak kong kha a chim i interview an tuah hnanak video file he ṭha tein an tuahmi si. Hihi zoh duhmi zong nih BBC ah khan zoh ṭhan khawh si i media nganmi nih an chuahmi si. Zeiruang ah dah uar ti cun hihi Confederation Autonomy, Confederate Autonomy timi cu si i U Paing Pia Thang Khun i a cu a miat. Kukan miphun le tlangcungmi cu Lohkai khualipi chung hin luhchuahnak nawl an pek hna nain Kawl miphun a simi Bama Lumyu Myanmar hmatpungṭin aa tlaihmi paohpaoh cu an luhter hna lo timi kha an chim. Cu lawng si lo hika hin thleidan miphun an thleidan hna nak kong zong kha an chim chih. Cu tikah media ngan lei nih MNDAA Kukan hruaitu pawl an chawnh hna tikah zeitindah an i phisin ve ti ahcun Kawl ralkap pawl kha civil in mibu bantukin mi sawsawh bantukin an lut an chuak sual lai tiah kan ruah caah form zong kan ting hna kan check kan let hna tiah an i phisin a si ding si. Cu ruangah hihi Chinram zongah Laitlang zongah a si khomi si. Kan khua kan ram kan control dih ahcun zei miphun paoh luhter lo khawh a si. Kan duhmi luhter duh lomi luhter lo khawh a si. Cu tikah hika in a chim chapmi cu hi si ti cun Wa hmenh nih ni sarih chung luhchuahnak nawl an tuah i Kukan nih cun an luhter bak hna lo timi kha an chim chihmi si. I Wa nih Tuluk he khin ni sarih chung khi luhchuahnak nawl khi an tuah passport a fawinak in yettu passport an tuah. Sihmanhsehlaw Kukan ahcun Kawl miphun Myanmar hmatpungṭin aa tlaih bakmi Bama lumyu bak kha lungah pakhat hmanh an luhter hna lonak kong kha chim i kan kan vun ngai rih hna lai. Anmah puan chimmi kha kan ngaih ahcun a rauh tuk lai caah khan zeitindah an i phisin ve timi kong he pehtlai အဲ့ in. ဒီနေရာမှာ လုပ်နေတော့ပဲ။ ဒါပေမဲ့ ကိုးကန့်ပေါ့နော်။ ကိုးကန့်စကားပြောတတ်တယ်။ မြန်မာဆိုရင် မရဘူး။ 8 ရက်နေ့လောက်ကနေစပြီးတော့ ဝင်ခွင့်ပြု။ မြန်မာဆိုရင် ဘယ်လိုမှ ပေးမဖြတ်တော့ဘူး။ ကားသမားတော့ မရဘူး။ ခရီးသည်ဆို အဝေးကြီးပဲ။ ဘယ်လိုမှ ပြောလို့မရဘူး။ အဲ့လိုမျိုး သူက လူမျိုးရေး တအားခွဲနေတာ သူက။ Khan a chimmi cu Kukan holh thiammi Kukan an si cun an lut kho i Kawl si ahcun a zeiti hmanh in an lut kho lo, motor mawng hmanh an lut kho lo i hika zawn hi miphun an thleidang tuk ti khan a chimmi kha si. Hihi media ngan bak nih an မြ chimmi န်မာ thil ဆို cang ရင် si. ခွဲခြားဆက်ဆံမှုရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ် ကိုးကန့်တပ်ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ လီကျောင်းဝင်းကတော့ မြန်မာ Makan zei chim ti cun Kawl cu an kan chawnh khin ning a dang kan thleidan tiah an timi hna he pehtlai in Kukan hruaitu Li Jia-win kha an hal i Li Jia-win nih zeitindah a leh hna timi စစ် kan တပ် zoh hna တပ် lai. ဖွဲ့ဝင်တွေက အရပ်သားယောင်ဆောင်ပြီး ဖြတ်သန်းသွားလာနိုင်တာကြောင့် လုံခြုံရေးအရ စစ်ဆေးမေးမြန်းတာတွေ ဖုန်းသိမ်းယူတာတွေ ရှိခဲ့တယ်လို့လည်း Hika nih PC ve mi cu the city cun Kawl ralkap pawl kha mi sawsawh bantukin civil bantukin an lut an chuak lai ti kan ruah caah lungchung yi lei in an form te pawl kan check hna i kan chuh hna nak si ti khan an i phisin ve. A si bak ding si ma kha a mak bak mi kha bantuk kha Confederation Autonomy, Confederate Autonomy timi cu si. Kha bantuk kha Chinram zong a si kho ve ti kha ka siaherh ca ka vun chim duh i wah bantuk an si cang kha bantuk thil cang tete kha ka sei vun sa caah khan a hlei in new tampi lak le thawngpang tampi lak ka vun lak mi si. Okay mah dih in nek ah ka chim dingmi cu Palewa kong he pehtlai in na thei thei lo timi kha a tampi ruangah Next video ahcun Palewa i information vialte update rak tuah lai. Palewa ahcun khua pa zeizat dah um, ingṭawngsu pei zat dah an si, minung pei zat dah an um, zeidah chuak timi, sianginn pei zat dah um, hlei pei zat dah um ti tiang in a zapi te sau deuh ka chim khawh si le tam deuh si lai, tawi deuh ka chim si le tawi, tlawm deuh si lai. Palewa i a konglam vialte zei holh dah an hman, zeitin dah an ṭuan dirmi ka si khawh tawk information ka khop sot khawhmi update ka rak tuah lai. I see you next.